Paris. La France, dans mes livres d'enfants, apparut, en zone que coupaient les fleuves écumeux. Si vaste, mais encore à mes yeux inconnu, me semblait un jardin, là clair, ici brumeux. La mer, sur plusieurs bords, en faisait des rivages, et ce mince trait bleu, rien que figuratif, que de départ, d'adieu de vagues naufrages, n'a-t-il pas simulé pour un esprit naïf? Tout au centre enfermé était l'île de France, comme un noyau de fruits, plutôt comme le cœur de tout ce grand pays, ignorant de l'offense. Clotilde régnait près de Clovis vainqueur. Des chênes, des forêts de chênes, la Bretagne, où les dolmens moussus se souviennent encore, où les calvaires vieux dressés dans la campagne sont jusqu'aux pieds des Christ fleuris de jaune et d'or. Sous les roses pommiers, la verte Normandie, de l'arche de Noé gardait tous les troupeaux, élevait sa falaise en rempart qui défie bien plus l'envahisseur que la force des eaux. Près Tours, Lyon et Dijon, où croît le monastère, tous les fruits des vergers étalés au ciel pur, attiraient les oiseaux que miraient des altères, le fleuve reflétant la beauté de l'azur. Plus bas, sous les mûriers où se file la soie, et sous les oliviers amis d'antiques paix, les moissons ondulaient que mûrit, que ploie, le fort soleil, avec le vent complice et frais. Les montagnes étaient bornes infranchissables, puisque je ne savais alors que mon pays, ses rivières, ses prés, ses forêts, ses sables, et des autres n'ayant encore rien appris. Rien ne m'influençait pour n'aimer que toi seul, ô France dont j'étais une chétive enfant, me serrant tendrement contre l'antique aïeul, les mains pleines des fleurs de son sol triomphant. Les yeux pleins du mirage ardent de sa lumière, variés au feuillage, au souffle, aux saisons, à la longueur des jours que mesure la terre, à l'infini plongeant des vastes horizons.